Jeg cara ngempuk batu. Alih-alihané jani. Cara pipis logam. Tekan pipisé jani. Cara siap kena taji. Ya, jago aja mau bungut. Wah, wayah né wayah. Nong, nong, déwa. Cara demo asalé. Padang sampéan kelod luar biasa. Rame. Woi! Bes pongah, bes pongah. Bes pongah juari. Akhirnya Padang Sambian Kelod Festival terwujud dengan sangat-sangat luar biasa. Oh. Jalan macet, parkir di SMP. Iya, mulih uling parkir, duweg-duweg montoré konyol. Tumén lah montor masekolah di SMP parkir. Tiang mara macelep niki kadén tiang acara nyekah masal. Pecalang 700 majaga. Nika, Pak, nika, Pak. Kenapi niki? Niki wénten karya, karya ora. Si penyor dua persis cara nyekah masal. Tapi mula tidak pernah luput dari gagasan-gagasan cemerlang Bapak Perbekel suksma niki. Kesempatan yang luar biasa diberikan kepada kami Celuk Ontong Mas untuk bisa menghibur semeton titiang sareng sami ring Padang Sambian Kelod, dan semoga senantiasa kreativitas desa kita tetap terbangun dan tetap terjaga dengan solidaritas yang luar biasa. Oke, bersama sanggar dari Indomaret. Baju putih, kamen selem, sudah di pegawai Indomaret, selamat datang. Udah keren nih kenyaman, Jeng. Jek mula sing tendo pokoknya. Gua suka gaya lu ente nih, Pak. Wih, ente mula keren nih. Sekan nih. Ané melinggih-melinggih becikang miji bos gé. Yén bedak minum Singaraja, yén kaget genit beténé. PCO oleh. Nak bisa tumu menék to. Anak tumben ada sebun perit maguyang di padang. Cek dini kan mau festival menegak nak apa busan uling di BNN, Badan Narkotika, memberikan pengarahan. Niki penting iraga generasi muda. Generasi muda mangkin tu betul-betul. Jani dadi iraga cuek kéwala manis, setelah iraga terkena itu ruwet. Celuk Ontong Mas mengalami tes berkali-kali, astungkara sampai hari ini kami tidak pernah mengkonsumsi narkoba dan kami tetap bisa beraktivitas dengan luar biasa. Yén narkoba semeng-semengan deh wajib, nasi rawon, kuah, bakso, tetep. Makanya zaman jani generasi ini nih niki sulit memang. Panak tiangé becek suka sareng orang. Minumané minuman serba kaleng. Uli cenik tuh makanan-makanan kaleng. Uling lahir bubur-bubur kaleng. Bekelih keleng-keleng. Aja ngomong bisa sing kolih. Yén pidan zaman pidan asal bu orang tua. Dé, marung orang dé kan nengil zaman jani. Dé, dé. Nengil, dé, dé. Jek iya masaut petel kan gitu. Inilah perkembangan generasi jani. Maka tiang ngajak panak pas niki iraga di Bali niki luar biasa niki, selalu acara niki bertepatan-bertepatan. Padang sambian kelod festival BDSK bertepatan dengan ada acara ngaben niki. Gua niki Purnama ketemu Tumpek Landep selalu bertepatan. Di Bali niki mulu unik-unik. Bukan pidan ada Nyepi ketemu Tumpek Landep. Saraswati ketemu Purnama Kapat. Kayang niki Galungan bertepatan dengan hari Rabu. Bin ngepem niki. Bunga kelo sing ketemu. Maka niki nak luar biasa. Yang ngomongan gumi raga di Bali niki harus dijaga. Mangkin ngiring malarapan festival niki kita jaga aset-aset budaya kita. Kita jaga warisan-warisan kita. Satu yang harus dengan sikap menjaga, generasinya harus dijaga secara moral dan mental. Dua, mari nyidang jaga budaya. Ngujang man nyemprot cang né kadén man legu cang. Sekan kugan niki do jek rame di medsos turis pas ngetari pendek ini. Turis menék melalu. Wah, rame di medsos. Iraga ketua paguyuban Indonesia Nusantara telepon. Pak Sengap, niki mangku wénten tamu melalung menék. Bang, bang, tamu cenik untuk konen mau bulu kan, Bang. Iraga kéweh nyetang. Jani medsosnya terbuka besar niki. Makanya kita harus betul-betul selektif. Mengunggah dengan selektif. Kemudian juga mencermati harus dengan selektif. Maka niki tiang ucapkan terima kasih ring semeton tiang sareng sami pamekas niki ring pecalang-pecalang ring désa adat niki sampun menjaga mengamankan dari kepolisian naler matur suksma di tiang, pihak kepolisian, Babinsa, Babinkamtibmas, ki Kapolsek Denpasar Barat. Maka lalu suksma niki ring Aji, ring rambut siwi, nunas ica, dumadik-dumadik, rahajeng rahayu, ngaturang bakti setiap purnama tilem. Adi kemo lakon ada. Lakon. Siap. Izin. Bapak disiplin, pakai helm ke mana-mana. Siap. Salah, Komandan. Tilangé cang nyana cing gedé milu no. Opalé cang jak bosé. Do makala iraga niki nak jujur harus bersinergi dari sistem keamanan masyarakat, Linmas niki, Linmas niki harus bersinergi, sami bersinergi. Makanya raga ran jaga, ngiring jaga gumi duéné, jengah dengan tradisi masing-masing dan eksis dengan budaya warisan leluhur yang harus kita pertahankan. Padang sambian kalau dikit luar yang lah nyamon nih, injep ada grup band. Injep ada band duri-duri nih. Jadi bandnya mana nasi nih. Jukutnya bin puang. Oh, yuk band. Nih ngajak nyamui tobel jelas kode bel. Antara dekorasi panggung ngajak langsé, cara langsé joget tepuk cang. Gadang warnanya nih medal tuh Nyi Roro Kidul minjak. Ring penabuh sanggar Indomaret Jaya Kusuma Abadi. Jegawah. Ya sih. Yuk. Hut, hut. Eh, bocor. Bangsat, boy. Eh, dadi sing kasar kéto. Kéngkén sing kasar orang ci? Tuh. Mi ba ngaé basa jelayah, ci ngaé cang kesiab. Ci ngaé apa ci? Cang kal ngaé masalah, sing cang ngantos-ngantosang, cén bir cang sing teka-teka kéto. Singaraja ini tuh macam-macam. Sing masalahnya karena mungkin bir Singaraja joh sing ngirim ke tengah, tuh di Singaraja. Kéné cang, oh, bir uli Cianjur né. Cianjur ya kan? Anjur-anjur ini kan. Jadi macam-macam nih, luar biasa. Tepuk tangan untuk Sengogong dua nih. Né mara hebat, terima kasih nah, pendeknya cang bangga. Makelo-makelo ba ngaé gamelan. Sing nak kreatif lu ngamelang barong, barong sang ngamelang. Bisa, dija cing lihat Sengogong kéné nih, pemuda harapan bangsa. Kang Jegog pada wang raga gedé itu nak dikelat dan ngoyong. Aja ditu nak ngoyong. Antara sana né ditu nak ngoyong, ben di cenik bang ditu. Ben tawang gedé dikelat dan ngoyong. Nyonyo paling BH aja dong. Sing saja dia ngujang nyelag itu dong. Misi mimpas di sanan gong. Tapi kan luar biasa, malih pisan nunas tepuk tangan dong. Luar biasa. Salbo ngomong bumi Padang Sambian kelod luar biasa, apalagi dengan kades jani dan semua komponen masyarakat membangun jani né madan Festival Padang Sambian Kelod luar biasa. Ya salut tiang né, mara tiang demen né. Dija ben ngalih kéné dekorasi misi naga, cuma aja misi naga. Paling aget lindung. Dini naga, coy. Momo muntung gedé né. Sing ngelah sing bangun kéné di Tabanan. Wéh. Padang Sambian tidak pernah habis kreativitas. Tapi ngoyong malu Padang Sambian mara jani ngidang festival cang bo 5 tahun yang lalu. Tapi kan sing dén gedé kéné. Nah. Paling ngaget ci ngaé panggung ban pelanggan. Eh, ci nduk kadén ci panggung cangé 80 kali 120 meter. Oh, gedé. Lapangan langsung anggo cang. Sing ngisi panggung kéné. Kemudiannya kéné nak acaranya spektakuler. Apa? Kerauhan massal. Nduk kadén. Paling, paling melajah kebatinan, paling aku lihat yén sing. Ada di pacang kéné, ada bahasa cang magending, terus ya kéné langsung mau kirim ke Ceko. Oh, di luar negeri? Sing, Ceko Maria. Sira kuyang-kuyang. Sing, kuyang. Nyet. Nyet, cing urip pesu. Adi cing magending. Nyet, cing urip pesu. Lén bo warnan mék ci pink. Aduh, jangan. Nyet, cing urip pesu. Aduh, sing. Mesti ada udah aja pesu. Lu balik aja. Lu ini lu ada pagar. Tak main lah kau dah. Ini aja sih begini. Kerauhan, kerauhan. Ulian telat ngancit, kurnan tiang basang né buncit, orang ngetiang kesisipan di kos-kosan. Sing kéto. Nggih. Ulian telat ngancit, jani basang tunangan tiangé buncit, sing ada lén uliané teka kucit. Ah, nyak tuh. Adi bisa sih bes nomplok. Siapa sih nomplok, Cang? Cang pesu biasa, ya. Eh, léklék ci pesu. Ada sing léklék pesu jadi melengah. Ya melengah sih nih. Iya. Kadar alkoholnya tinggi. Oh. Jadi, Ji. Tinggi mana di lantai dua, jangan minum di lantai dua. Jangan minum makanan alkohol tinggi. Tuh minuman model cerecang, minuman kelas atas, nah. Apa? Bungka, bunga gading. Buat kita Eh, jadi menghibur. Hibur. Acara. Pinjep ada Joni Agung. Oh, Joni Agung ada. Joni Agung. Joni Agung kalau ada sing gending, ya. Mungkin. Lo, udah lagi ngoyong. Gending ngene kok. Joni Agung, ya. Lo ingat ilo duga sepidan. Oh. Tuh, kenal sih. Jadi itu ngoyong. Tuh, udah gitu ngoyong di pasar. Mau balik pulang. Ya benyah benci. Coba gending, gending Agung asa. Sing nawang gending. Sing nawang. Eh, gendingnya minta manci. Gending sebenarnya cang ben cinta lagu pop Bali. Malalung lan jani raga malalung. Malalung dasarin ban kena malalalung. Ini lagu dah. Oh, sing nawang kita. Nyén. Eh, sing nawang ki. Iya. Sebenarnya sing nawang ini sebenarnya tapi Joni Agung. Joni Agung lah, Bang. Eh. Oh, sing nawang ki. Ya liu nawang penyanyi, penyanyi nyén. Penyanyi nyén, nyén nawang ki. Eh, penyanyi uli Singaraja. Nyén. Eh, Bagus. Ibir, Ibir. Bagus Juari dia. Bagus Juari. Bagus Wirata. Saya Bagus Juari. Gede, gede, gede. Gede, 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 gede. Apa dia nih? Selem nih, selem badeng. Nih, Gén. Gini, gini, gini. Ada nyigel, beli nyibing, beli kena disisir. Lagu apa tuh? Eh, ojok lagu apa tuh? Ini coba ulang, ulang, Bim. Ada nyigel, beli nyibing, beli kena disisir. Ini lah lagu, Bang. Bagus Juari. Judulnya apa? Selep-selepan. Selep-selep. Oh. Eh, bojog. Kenceng. Ini orang yang penyanyi ini. Bagus Juari. Gus Jody. Oh, iya. Judulnya apa? Selep-selepan. Salep di bengkol. Oh, selep-selepan. Apa sih, tau? Si nawang. Si penyanyi. Beli gini, gila-gila di sisi. Sakit nasa kadang. Gini, oh, ini lagu nih, kene nadane pelo, gini-gini kan, selindro. Gak mau kena jang, gak mau kena jang. Bukan jang, ada, ada. Bisa sudah? Bisa, bisa. Ah, Mas, Mas, bisa, Mas. Aji bait pertama, eh, bait pertama, Aji bait pertama. Ayo, bait. Ya, Bang Belu. Ya, nggak bisa, ya. Bisa, ya? Ya, Bang, mulai, Mas. Intro beliwat tadi. La, le, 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 lo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oke. Oksigen. Oksigen apa? Ulang, cepat. Once again. Ada ci asma. Nah, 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 nah. Oksigen. Jani ci ke rumah sakit. Jani ada, Cang. Sehingga rumah sakitnya menutup. Kenapa menutup? Kenapa? Karena pintunya mengunci. Dia mau ngomong. Kamu jomblo. Dengar aja mati dia. Kamu tidak tahu apa. Kamu jomblo, kamu apa kamu? Oke, cocok ya. Dia bang berantem harus cocok. Bunuhan dong. Kamu nggak tahu apa, Rian, kamu jomblo kamu. Kamu ribut saja. Kamu miskin. Aja ya, ulang. Ulang. Kamu jomblo kamu. Jangan. Eh, sekarang nak jomblo itu. Oke, Mas. Lem, lem, lem. Enggak ya. Enggak ada dong. Mas, itu nggak? Itu mulai. Oh, sekarang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Iya. Bungut sih magending. Eh, dia mesti ketek gitu, Bang. Tak, tak, oh, tak, tak. Mas, tanpa mudi, tak, tak aja. Oh. Itu maksudnya. Ini tak, tak, di, ci dot mabayah apa sing nih? Dot lengar ci nambah, Din. Mau tek. Nah, nah, gitu. Bait pertama. Nih, jangan, jangan bait pertama. Oh, caret. Bait pertama. Jangan bait pertama. Bait pertama, dua, rem. Satuané pragat kerohani. Ibu! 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 Ibu sing main. Bapak. Aji. Tante. Tante. Tante aja, baik kan? Ci sing bisa, Ci. Neng, Ci, neng. Nah, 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 nah. Sama dia, Cang. Eh, bait kedua, Bang. Dua, lonyo penyebanjang. Benang lendi song jauh me. Otawa lumai benang keke ané mangan nakarangon mabendong. Iya, magending songcin itu magelap. Ilung ngigal nang leneng pingin. Beli tua dadi tukang jambelné. Kangguang gelah-gelah di sisén kalangan. Anak leneng rasa jani. Amah yang baru, amah yang baru. Membayangkan cing orang jalan. Kalau di penginapan itu hayu, Bos. Apa sebenarnya? Ya. Nyesel. Song jauh. Sing sih bisa magending sih. Nah, tukang jegol tuh kan gending sih. Oh. Oke, Mas. Sing Ada dulu ada nah. Kicik kelodem, kelodem. Aja tuh. Hah? Aja tuh. Aja. Eh, dagang, dagang. Oke. Eh, sudah. Sebagai sebuah apresiasi kita terhadap beliau. Oke, lagu buat saudaraku yang manis tapi hitam. Hitam tapi manis, gitu. Manis. Panang gajamu. Tadi sih, lemah-lemah sih. Kamu jomblo. Eh, Dian, kamu jomblo. Kamu miskin. Bongah. Pidan borin ge seken aliang ibu pang adolol. Nah, ya. Untuk kamu. Adanya besar, tangannya kecil. Jalan yang lain pasti mundur. Durek, durek, durek. Cek, cek, cek. Adi durek nih. Apa? Durek ada kondom ya. Tirek, tirek. Durek. Sing, tuh, durek bangun nih pasti ngetek tang muncul. Wah, eh, iki ngending. Nih, bisa ngending, Mas, ya? Masa? Oh, liu lah lagu sebenarnya aneh, aneh apa? Yang besek, yang besek. Lagu apa itu, Ben, apa? Ini lagu penyanyi pop Bali, Uli Sukawati. Ngen. Rai Ben Mani itu nih. Rai Ben Mani. Buat keriting. Rai Peni Ru. Ah, coba, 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 ya. Kita masih nawang gending, Pak. Ah, coba, kewan. Coba aja kita, kita, kita. Nih, kan. Ada buletan katas, terus gending katas, gitu. Ada buletan katas, ada gending katas, gitu. Cara ngempuk batu katos. Ada, ada, ada. Eh, dasar miskin. Kamu jomblo. Miskin. Kamu Ah, jangan, jangan lagi dah. Apa judulnya? Pura-pura, pura buduh dah. Apa? Pura-pura, pura-pura, pura buduh. Cepok kan bunga orang pura-pura buduh. Pura-pura buduh dah. Batu buletan katas. Ada. Eh, si Bandung, Bandung. Bandung, Bandung, duet, duet. Cek cara ngempuk batu. Katos. Alih-alihane jani. Katos. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipise jani. Katos. Cara siap kena taji. Katos. Ya jago aja mau bunyi. Cara siap kena taji. Mangan. Iya. Dimangan. Kenapa? Tekol. Iya, taji tekol lagi sih ngetik kan. Ye, patung. Kamu miskin. Kamu jomblo. Biarin, aku jomblo. Yang penting kan miskin. Aja nih. Apa benarnya? Tekol lah. Tekol. Eh, iya, taji ini katos siapa maksudnya tekol? Oh, iya, ulah, ulah, tekol, tekol, tekol. Tekol, tekol. Jomblo. Cara siap kena taji. Tekol. Eh, siap gaya. Bangi jani. Tekol. Sing ngidang yang ngenget. Tekol. Aget wayan bongol sing milu. Katos. Tekol. Eh, tekol, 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 tekol. Lebih lengah, Cing. Inggih. Sampai wayan bongol cang tuh. Tekol, cerai ini kurangnya. Adi cerai? Harus katos 15 menit kan kamu. Suatu kadang tekol lah, sing lah. Tapi kan itu apresiasi. Ci, kena apa bisa? Apa bisa? Bungut ya. Ah, ini Wit, gending lagu terbaru Ari Kencana. Adi Widya Deri. Adi Widya Deri. Ari Kencana. Ari Widya Deri. Adi Widya Deri. Eh, pemain keyboard miskin. Jadi gede. Cang serius. Ari Kencana terbaru tuh. Ari Widya Deri. Ale, ale, nah. Yang sing bisa nih kene deh, dia. Aku dia uli deh, Mas, kene. Dia uli. Nih kene deh. Tiga bulan pernah mesti ngomong oleh ibu. Eh, miskin. Iya, onyang, benyah, benci temang, nah. Tiga bulan pernah mau sing uli. Cang dadi Widi Widana, cang masih sing nawang. Jangan nih. Eh, lagu-lagu kéné. Adi Widya Dewi. Oh, kayaknya lagu bahasa Bali, napi bahasa Indonesia, napi bahasa Inggris? Bahasa Inggris nih. What the stop to, gitu nih. What the stop to. Apa? What the stop to. Macam kéné mesti sing bisa jak apa ini apa sih? Ah, lagu bahasa Inggris. Iya, sok ngalih masih pada sing tawang. Ah, macam lagu bahasa Inggris. One the stop to, artinya sih ada. One stop to. Lagu kéné apa, Ci? Orang bahasa Inggris, orang bahasa Inggris. Ci bahasa Inggris, ah. Bahasa Inggris. Ayo, Pak. Ah. Ci, memang bisa bahasa Inggris, Ci? Iya, Ci sing nawang, cang. Inggih. Cang maan magaé di hotel di Kau di bagian apa, Ci, kita? Resepsionis bagian cook. Oh. Di ada resepsionis bagian cook. Resepsionis depan, cook belakang. Lu cang magaé di hotel karena sing bisa bahasa Inggris pas lancar, bagian cook yang. Maksudnya? Jadi resepsionis bagian cook. Maksudnya enggak? Di muka ngoyong kéné ada salah ada tamu liwat. Wuk! Kurenan cang pidan di Kuta masih, Man. Ya, kurenan Ci bisa bahasa Inggris. Bu, kurenan cang 15 bahasa bisa. Wih, hebat. Bahasa Jerman, bahasa Perancis, bahasa Inggris, Spanyol, Itali, tali rapia, tali tiing, tali Itu orang. Men di bagian apa kurenan Ci bilang? Di entertain. Oh, entertain. Karena MC bisa, ngigel bisa. Oh, berarti all round ya. All round. Sing medagang ron, di entertain. Ada all round. Multi talenta. Ah, gitu makejang bisa, tapi busan suud makanya. Ada suud. San semengan jagur cang bos. Iya, dong, Ci. Men bos kan timpal cang. Mudah dong, Ci, di baju memangkai. Oh, gaji ini bedik. Gajinya 15 juta. Liu dong. Per minggu. Ih, bukan liu nih udah 15 juta per minggu. Apa bosnya lengah? Lengah ini kan? Ini nelpon cang misalnya, "Ngap, Ngap, nyidang jep ke restoran." Oh. Penting san nih. Oh. Demikian waktu liburan nih, restoran sedang rame, cang ada penting jep ajak masalah kurenan Ci. Oh. Restoran cang semengan. Oh. Semengan ke restoran, engké, gede gak kata. Uli Buleleng, bikinnya masalahnya ngap, restorannya rame nih, bu meken lima sama liburan nih. Tamu nih kan mulai teka. Oh. Raga restorannya ngelah tukang masak, cook ada nih. Oh, cook mulai dia. Cook raga tetelu. Oh. Beling besik kan cuti. Oh. Nih besik sakit, nih besik gitu. Besik ya, wah, rame. Kurenan Ci kan bisa masak. Oh. Ini nah, kurenan Ci kalau diangkut gitu. Mana gede itu? Konen pegat banyak kapuak gitu. Maksudnya kan, kan. Oh, iya, belum. Kan, kan, kan. Kayaknya orang ya. Restoran kan rame. Rame. Tukang masak cangit luk. Luk, kok ada tawang, Jang. Beling sih. Cuti. Cuti. Ane sakit besik, sih. Sakit. Lu besik. Oh, jadi restoran bilang rame, kurenan Ci kan bisa. Bisa masak. Bisa masak. Ini napang jalan restorannya, kurenan Ci kalau diangkut gitu. Langsung kapuak ke dalam. Les di gini dia. Sing ngerti kan. Dia mah sing ngerti bahasa, maksudnya kurenan Ci kal dadi angkuk. Sing kurenan Ci kal dadi angkuk, cang ya. Cang kapah, Man. Cang benar, Man. Kamu miskin. Kamu jomblo, kamu. Eh, gede. Saya salah tampi. Ane salah tampi, Ci. Ane benar. Kija kalau boci. Sing ngerti ya? Yo, tuh. Harus ngerti. Ap, ane, papan jangan suba mati. Papan Sengap suba mati. Papan Mas tuh masih suba mati. Papan Cingkian. Itu bidan mati gitu. Ini ngomong sedih ngomong. Oke dong. Si mendukung ya sini. Rahayu kita si menakut. Rahayu. Engken. Papan si kengken. Papan aja sehat. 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 Dirgayusa lantang tuwa. Kita nang dadi nyamuk, eh. Bojog ireng, boy. Lajan masih ngomong, eh. Nah. Yén ci menyamuk, sing ini jalan menyamuk. Yén raga ni madan ci kuai, yén ci kuai cang lebih, cang kemang ci. Yén cang kemang ci, lebih ci kemang cang. Tu nang menyamuk, dan ci. Sing jalan ci kene, yo. Bener yén ci jak lu sing ci lah bapak, nang bapak cang dadi ngosi bapak. Ini, ini, ini. Yén sing ci lah bapak, bapak cang bapak. Yén cang jak lu sing lah bapak. Dadi bapak cang bapak. Bapak cang bapak. Tu nang menyamuk. Oh, yén jak lu cang sing lah meme. Meme cang meme. Meme cang meme. Tu nang sayang. Sayang. Hau. Lan malu. Kurang sing kan. Dadi. Ada ci piala bergilir kurang cang. Si kabiru-milu nih. Sing lagunan nih. Ini sing lagunan, ya, Bang. Ya, kurang lagi, Bang. Jangan biasakan begitu. Kamu membicarakan istri orang. Mari kita bagi-bagi. Sing kado. Lajin benang menyama, benang genggen menyama, saling isi. Saling isi. Sing dia saling gelah, baru bulan bulan nang. Ini siapa ini punya? Lan. Halo. Bengong, nak, Alek. Ah, jangan takut ya. Tim Blemo ini ya. Halo. Nina Bobo. Oh, Nina Bobo. Jepuk ekspresi ini, Bu. Kalau tidak bobo, nanti celepang ke kardusé. Jangan nangis. Sing kesiap nak, Alek. Apa ya duur panggung ini? Sing gitu sebenarnya. Iya. Nih. Iya. Pak, tolong anaknya jangan dilepas ke dan mangé. Bu, jolas, Bu, udah legodok gitu, Bu. Legodok. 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 Cuma jangan legodok. Ya, legodok tuh ngoyong ini. Nyelak kongkong dong sih. Iya, membedakan. Iya, gila bahasa ngerti. Kita aneh tadi, tadi. Makanya gini, Padang Sambian Kelod ini ngai festival jani. Festival, selain festival dibangun juga diberikan ada modal sosialisasi. Edukasi. Betapa pentingnya raga untuk menjaga generasi muda kita. Betul. Bang sing kena di badan pengaruh narkotika. Apa tuh? Narkoba. Narkoba. Apa, apa narkoba tuh? Obat terlarang. Oh ya, obat udah larang sih ya. Obat, obat gini, berbahaya. Berbahaya. Oh iya, berbahaya, udah ngobat. Obat dosis tinggi. Berarti nggak masih ngidang. Tadi gitu? Betegah dosisnya. Menjarangi apa? Obat yang disalahgunakan. Oh, berarti uling jit selapan. Jangan bisa gitu. Maksudnya apa dah, narkoba dong? Obat berbahaya. Kenapa ya dia disebut berbahaya? Kenapa? Karena ini disalahgunakan. Oh. Karena di narkoba atau narkotika, narkoba kan narkotika obat berbahaya. Oh, narkotika obat berbahaya. Nah, kenapa disebut berbahaya? Karena dia memiliki tiga zat. Apa tuh? Ada namanya zat adiktif. Adiktif. Zat adiktif itu membuat orang merasa rindu. Kangen. Ten ci naar bé guling. Ten. Kriuk bé guling kulit nih, inget ci no. Inget, tapi busan sing ada dini. Maksudnya inget ci no. Inget. Jam nih tuh kena mesti ngerasa. No. Tuh, Bu. Cara kéto, Bu, zat adiktif membuat orang tuh rindu. Rindu dan kangen. Nomor dua, ada namanya zat habitual. Habitual. Habitual itu membuat orang itu ingin mencoba lagi. Bahkan yén sing imahan ia ke sakau. Sakau aja. Sakit karena putau. Bagaimana modelnya? Karena boy yén sing imahan kene. Oh, nyumah, nyumah bisa aja di Pura Dalem gitu. Oh, ulian narkoba. Kerauhan. Sing sakau nih. Coba sakau tuh sakit karena kerauhan. Tuh nih madan habitual. Habitual. Ada nomor dua, ada nomor dan zat toleran. Toleran. Sudah menyatu dalam tubuh sehingga ia tuh terus tambah dosis. Maksudnya gitu. Contohnya cara minum arak. Pertama ci beli arak campur. Campuran. Ah, campur ya buah. Buah. Santai. Fermentasi. Seret, punya. Yang mana ini coba sing nyak punya. Banyak nyedut, ada arak nomor dua. Nomor dua. Seret, menyedut, udah, ben mana coba, ben hilang rasanya. Hilang. Ada arak nomor satu. Nomor satu. Sudah sing masih puas dengan arak, tambah ci bo ban kene, campuran spiritus. Spiritus. Seret, sing masih nyak nyedut. Bensin. Ben tambah bensin, seret, sing nyak nyedut, tambah ci bo autan. Autan. Bo tambah autan. Nyak nyedut. Sing. Mungkin. Aut atman ci. Makanya sampai bisa kematian. Oh. Makanya tuh narkotika tuh berbahaya. Berbahaya nih. Bin besi nganggon jarum suntik secara sembarangan, berbahaya. Berbahaya. Biar salah, saling ci nganggo, sudah cang bagi bisa kena HIV AIDS. HIV apa? HIV AIDS. Apa tuh? HIV AIDS itu virus, bojong. Oh, bojong lah virusnya. Oh, benar, virus. Maksudnya? Virus yang pertama ditularkan oleh kera ijo. Nah, itu benar dong. Wah, tipe aja nih. Hah? Saya paling alih. Tadi paling? Kera ijo, kera ijo. Kera ijo. Weh. Bojong gadang. Oh, bojong gadang ada, ada. Hilang kera, kera ijo, kera ijo. Kera ijo tuh menggigit manusia, akhirnya ini ada HIV AIDS. Tapi sampai detik ini sing ada obat nih. Ada. Tapi obat untuk meredam kan ada, tapi untuk pang selamat sing ada. Ada kan pang hilang HIV ada obat nih, Bu. Apa tuh? Yang pidan sakit duur kan ke farmasi. Hah? Jadi yang sakit kena HIV ke kremasi. Mau bakar itu. Coba langsung di Betara Hyang Guru mending. Makanya itu HIV, pasti kena HIV AIDS. Hah? Contohnya apa? Yén orang né kena HIV itu contohnya apa? Kéngkén? Bénan nyici nepuk nak ngenceh. Ngenceh. Ada nak ngenceh misi kejengit, aduh-aduh, to mara kena HIV. Oh. Mara HIV itu dodén AIDS. Maksudnya? HIV, bénan ci nepuk nak ngenceh, kan ngenceh kéné. Kéné dia. Aduh, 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 aduh. Ah, bisa sih, Ci, menjelaskan. Coba. Ini gini. Ci. Ngenceh sret. Aduh. Aduh, bangset. Aduh. Adi dua gitu, Cik, ah? Pindo kena. Oi, saja. Tuh ada nih dokter gitu. Khusus. Apa tuh? Spesialis. Spesialis. Tuh, nak sakit-sakit. Berani lah rumah. Kon sini suruh ngenceh dulu ya. Nak jenik. Nak jenik. Sipilis. Pasti nak jenik bisa kena penyakit gitu. Karena sipilis. Sipilis. Ini. Dakat aja keren-keren. Michael. Bapak. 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 Utuh pit. Utuh pit. Utuh pit, ayo. Adané HIV. Makanya HIV ini lah berbahaya, makanya jadi ke bapak kepala desa. Kaget-kaget yang mau kena san, maksudnya ngajak cewek, kayak caranya. Ih, gunakan alat kontrasepsi, tapi sing dadi cewek-cewek dengan yang tidak pasangan. Oke, tuh. Harus dengan pasangan. Iya, sih, pasangan sih, yang main, kamu harus pasangan, tuh. Sing, maksudné da ngajak nak luh lén, kén luh tunai, kén ukuran, ji. Oh. Sing dadi. Udah ganti pasangan, sing dadi. Nah, udah ganti. Ini maksudnya kaget yang ngajak kurenan kan biasa tuh. Hah? Nah, kaget ada nak ngemang nyilih, gitu, kéngkén cara. Harus nganggo alat. Apa? Disebut alat kontrasepsi alias kondom. Wah. Yén sing istilah kondom, tas kresek. Tas kresek. Hati. Yén sing lah tas kresek. Apa? Ban dalam sepeda motor, anu. Tapi yang nyatuang kondom tuh nyak bener bisa kéné tuh. Oh, kalau kondom aman ya. Makanya bagi siapapun untuk lebih aman, yén sing nganggo KB, cara kurang ya kan? Ah. Kan sing nganggo KB. Benar. Akhirnya panak liu, akhirnya saran dokter pedompel nih anaknya terlalu banyak, pakai kondom ya. Ya. Nganggo cak kondom. Gua nganggo kondom lebih aman ya. Adi bisa ngelah panak terakhir. Jadi bisa ngelah panak. Tuh karena pelih. Iya, bener. Udah, gua nganggo kondom. Pelih nih, oh, instruksi dokter. Iya, iya. Udah, jang, Pak Dompel pakai kondom ya. Kan saya sing nawang, apa itu kondom? Alat kontrasepsi. Cara masangnya gimana? Ini kalau sudah berdiri, seperti ini pasang. Seret sampai ke bawah, baru berhubungan. Coba aja langsung. Ya, baru coba aja bin bulan, bin beling. Iya, itu deh. Kondom mau kondom. Gua nganggo kondom. Ijo pasang ci. Ini. Ada. Yang dini tuh kondom tenda pasang ci beling kurang ci. Ijo pasang. Dini melemah. Dokter kita udah pasang di sini. Masa dokter pasang di sini? Ada di sini. Ci lemah kolot. Iya. Makanya pasang dini, tapi hati-hati masih milih kondom. Ada juga. Yang BTN beli kondom karena ketua BNN ngorinan untuk menghilangkan narkoba, apa namanya, seks bebas dan juga HIV, menghindari mencegah KB pakai kondom. Ancang pasti dokter ini ngorin cio. Dokter rokok? Dokter rokok ngorin lenga tuh. Ada apa anjir nih? Cangkemo, man. Ada gede kan? Jangan kayak Tompel itu kemarin saya suruh pasang kondom di sini dipasang lagi lekat manakan lagi kurangnya. Mana kan ada ini celeng kurang jangan. Pakai kondom di alat kelamin, tapi usahakan kondom yang bagus. Oh. Beli cang kondom merek luar negeri. Wih, wong dong, halus, tebal. Lantang. Ah, lantang. Masalahnya kondomnya luar negeri, barang cang barang dalam negeri. Maksudnya? Bawa. Mengenggen. Pasang cang kondom seret, pekadi kebongkol, pasang. Hah? Nu binamoni masih sel. Wah, ini anggo mengganggu gedap cang muncul. Mana mau nih lebih, itu mengganggu, kenapa lebar? Terus kompir itu ada di pura nih. Wéh, gitu cang bang cang saran. Yang sebelah bang gitu. Dok apa? Iya. Lipat-lipat jepret. Oh, minyak kondomnya menjepret. Lengar panaknya gitu. Makanya ini hal yang bukan tabu. Tabu. Makanya pada ke masyarakat yang ada di Padang Sambian Kelod, sampun nggih berpikir. Nah, liu nu pasti kéné berpikir, adi jorok-jorok satuang jangan salah. Heeh. Kita berbicara yang namanya HIV AIDS, ketika kita berbicara yang namanya penyakit nih sing ada obat. Betul. Sing ada kata ampun, Pak, sing ada kata ampun, Bu. Karena ketika kita salah menggunakan diri kita, kita salah berhubungan dengan orang yang kena, yang kena, maka seumur hidup tidak akan ada obatnya. Ya. Lebih baik kita mencegah, lebih baik kita belajar dan memberitahu anak-anak kita supaya tidak terkena penyakit HIV AIDS. Harus edukasi tuh. Harus. Terus pembahasa dari ibi becang rena kan beli cang jadi tugas di sini. Jadi Kapospol Menang Maning jadi. Bener gitu? Begitu alit, alit di Polda. Pindah aja. Oh, kok pindah? Jadi Kapospol begitu gini, oh, hati-hati nggak, ini minuman keras tuh berbahaya, bro. Mau kata orang. Hari mau di? Sing ada minuman keras berbahaya. Ini berbahaya? Keras minum. Maksud sih? Minuman keras itu kan cuma cangé duang jerigen lah arak sing punya. Tadi kita nih. Sing minum cang. Men? Yén bo keras minum jadi cuma ada larutan minum duang jerigen punya. Tadi bisa gitu? Bos duang jerigen sama larutan tuh. Kan jadi cuma aja minum sih ada keras ah. Tadi ya? Minum kejang cair. Keras ya kayak minum. Es tak ada, ada, ada. Maksudnya. Maksud.